Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel YouTube aku, Dapur Penyu. Nah, di video kali ini aku akan membuat bolu kukus catur ya. Untuk bahannya di sini sudah ada 2 butir telur, ada 7 sendok makan tepung terigu, ada 6 sendok atau 7 sendok makan gula pasir, lalu ada 75 ml minyak sayur, setengah sendok teh SP, setengah sendok teh garam, 1 sendok makan susu bubuk, dan pasta vanili secukupnya. Lalu untuk bahan tambahannya di sini ada susu kental manis coklat, lalu ada susu kental manis putih, pasta pandan, pasta coklat, dan coklat bubuk. Yang pertama saya lakukan di sini, saya akan mixer telur, gula, SP, di mixer sampai mengembang putih kental. Lalu ayak tepung terigu, garam, dan susu bubuk. Lalu masukkan minyak. Mixer lagi di kecepatan rendah saja. Lalu bagi 2 adonan ya, untuk diberi pasta dan coklat. Tadi kelupaan ya, nggak dikasih pasta vanili, masukkan saja ke sini, dikira-kira aja. Nah, yang ini saya mau kasih warna coklat, lalu yang ini pasta pandan. Lalu masukkan 1 sendok makan coklat bubuk, 1 sendok teh pasta coklat, lalu setengah saset susu kental manis. Mau dong manis. Lalu yang satu saya akan kasih pasta pandan. Satu sendok teh aja. Lalu kasih setengah saset susu kental manis putih atau vanila. Lalu masukkan ke dalam piping bag atau plastik segitiga.
Lalu semprotkan secara berselang-seling ya. Di sini saya akan semprotkan warna hijau dulu. Lalu semprotkan warna coklat. Lakukan seterusnya sampai adonan habis ya. Setelah 10 menit keluarkan dari kukusan, lalu semprotkan warna coklat dan diselang-seling lagi coklat hijau, seterusnya sampai adonan habis. Kukus lagi selama 10 menit lagi seperti tadi. Ini adonan terakhir, dikukus sampai 25 menit atau sampai matang. Nanti kita cek tusuk aja. Ini sudah 25 menit baru diangkat dari kukusan. Bolu kukus caturnya siap disajikan, enak, lembut banget. Oke, sampai sini dulu videonya, sampai jumpa di video saya selanjutnya.